urabizi umunsi nakujije kuva irengarenga umare ikintu nyamukuru nagomba kubwira urabizi yuko Famba natuye denigiye urabizi yuko narituye kandi twaraririye hanyene mu nzu arahera yose jewe Famba genda muzi Famba nikirufa nite no viduga ujya nabwenge agira no mwishuri twigana nico cava gitanyuma ugenda buza ubwenge bw'umeze nk'amazi no vuruze bwo vurugika nenda kubaza ego nikigungu ndabyomba ariko akagushiza amahera yiwe kandi birumvikana no rawo ubuzima tubaye mubona amahera yova he uratanguye kushavura none Famba akaza ngaha umubwire ko napfuye kandi nakirenga ngaho upfuye ne kandi uri muzima nuranahura kugeza umwana no gutahura gute no bye yuko je nta mahera afise kandi urabizi uko nawe ufise ariko Famba mugihazo kuza ngaha umubwire ko napfuye je ubwenge bwa Famba ndabuzi ni nk'amazi arabyemera ariko urumva ko kurandenganya no bimubwira gute umuntu akomeye amubona waramubwire ko napfuye gusa jewe ndibaza aragutahura ubwenge bweje ndabuza aragutahura murindiye ndabizi nuko umuntu aba ari kigugu gute nishobora kivyo nibishoboka je nakubwiye ati cyumubwira yuko jewe napfuye aratana ndabita bana urutu ubwenge bw'iteka waraje Binwa rero ndaje nabirebire kwakwanya umpa amafaranga nigende kuko twumvikanye kuza kuyamuno munsi Bega n'amakuru fisi Binwa yapfuye aha turi mu marira menshi cyane uyibanaga yapfuye Binwa yapfuye yego Famba je navuye kuva hirya jewe ubu nibereye mu mva n'itsina ry'Imana ubundi mumvu ndiko murana shatani turiko turagwana ingumwe ku ngumwe twararize turihanagura Binwa yapfuye yo Binwa ahubwo ara umaze imisi ngaho jewe amaze imisi 3 upfuye yo Binwa wapfuye niki abantu baragenda none amahera yanjuzuye amajyana yakameneka ahubwo amahera ntabwo andi mu kuzimu aho dufashe ikigandaro uramusaba amahera yo Binwa nukuri aramfitiye 500 ntaco Famba ni yari umugenzi wawe mana yanje yo Imana kwizina rya data ni rya mutima mweranda Binwa ni iki cyatuma upfuye uya icyatumye mfa si ngombwa yuko ukimenya wewe gusa menya yuko napfuye aje ndi mu kuzimu nawe no guhamagara ukaza ntufikinishe je uvugisha umuzimu frem nawe no guhamagara mu kuzimu ukaza ukaraba amagogwa ndiko ndaronka sha oya Binwa uri kurakina Binwa Famba n'umuzimu no guhamagara sha ndarapfuye ndakwere oya Binwa guma hamwe wa muzimu no bikwere uracora kwishuza umuzimu urumva rero sister ndetse ndavuga n'imizimu ama ntikiguhera yarapfuye amaze imisi 3 hano Mariage kumuha twarahambye hari igihagaruka umuzimu hari n'umuzimu yarapfuye umuzimu Famba uri kurabazi urantera ndavuga kwereka ndavuga oya Famba ndabikwere oya umva Binwa jewe nimba wapfuye tuzohurira mu oya nuwore ko kubera ukangura kuri aho bivyuye byose umuzimu Famba ni wigiye tundu umugara umpe ngaho warapfuye nyene narapfuye none ubona ndi muzima ubona jewe ndi muzima aha turagandaye twaraje turihanagura maze muzobona imizimu yigira kuna abantu bigira jewe naraseze gusa uzondamukiriza misi ahubwo nawe uzoramutsabiye uzondamukiriza misi numva ndamukumbuye tumugara umpe ngaho Famba niki wewe yapfuye ntiyapfuye no muntu apa ni chapeau apa n'ibintu mujuze genda bye bitano biragiye uko ndayariye ndayariye kuko nakagabo kuba genda Famba genda garafise tuzohura mu ijuru kwa shatani abonye Binwa ufitiye 5 bini Famba vangaho sha Famba vangaho Famba genda nakuti boja wavyura ubona uko tumutiri wende ko ndobwira yubesha jewe azogaruka ndamuzi Famba ujya ubwenge nk'ubw'amazi nakuza kamubesha muzahura nanje nigize nguri mu kuzimu kweri sabre bamubawe imbarira ikiringa hano nje uyu muntu yanyibwire wenyene n'umuntu wawe yambwira ati Famba nje napfuye
mama yangu nasi kuvyemera yapfuye umuntu yopfa akavuga ko yapfuye abantu bapfuye ko tuzi baba bari mwirimbi no mwimpanda none je uwo muntu yapfuye yibwire wenyine ngo yapfuye ndavuga sinopfa kuvyemera reka nje gutora umuntu w'umuhinga nka jewe nizumenyimenye n'iterambere bwo mu gihugu aze kundabira karero kubikamera urumva rero Famba je abantu bapfuye bazima abitavye Imana n'abitavye Satani ndazi kubapima ndabizi niyo mpamvu nakurondeye wambuga we jewe muhinga muga jewe umva rero peti mbari mama yangu mpete mfite ibyo bijyata kwari menshi muga ayo si menshi cyane gusa wewe kikemutse ukampimira kanaba ko yapfuye cyangwa ntiyapfuye igihe muramukiriye nukuri kwima ayo nayariye zamani Famba sikure niko kazi kiwanje sikure nahanye twashitse ahanye we tugende wo gusundabira usanze ko yapfuye cyangwa atapfuye ucumye ahanye niko kazi kiwanje urabizi Famba biranuze ivyo bintu tugende nta kibazo tugende niko kazi kiwanje urabizi ibyo bintu uza kuregera nturari ibyo no usanga tugende nta kibazo na Satani naramuravye yari yahwereye wabikoze kandi ukoze neza eba twahagaruse nari nibagiye akantu navuga ati reka ngaruke umugaruka none si muhira byose si by'Imana wa muhungu yavuze ko yapfuye we ndabira ko yapfuye mbatapfuye gusa yarapfuye ngo murabe je ndazi gupima sinakubwiye Famba cyangwa ndije niwe we sivyo ibyo wakuriyemo je ni docteur engineer apima bapfuye n'abakomeye ndabi yarapfuye cyangwa kwigurigo reka barabe we reka ndabe none dad none nikosa ikosa kura muntu ko yapfuye muze ushaka muze murahamba ibintu bikibona raba doctor yarapfuye mananje yakugura tumwanya reka ndabe niko kazi kiwone niko kanunze umutima wakuzako nta kibazo we uze ko ni docteur kandi bizanye urushinge doctor pima niko ndaraba Famba agende mu kuzimu yego reka babira biriza ndi mu kuzimu ndiko ndaterana ingumu n'abadayimu reka kutugorera umufu yarapfuye aya reka meme nawe reka ndamunukira ndakuzukira mu kanya g'umunyinukiriza Teremi wa mugabe yarapfuye ibyo wavuze byari yarapfuye cyane narapfuye nukuntu katanguye kunuka Famba sinababwiye nukuri tugende umva Famba ntuzogaruke ngaha yarapfuye byaraheze abantu barinda ni mama kubana n'umuntu yigendeye ni kumbe yarapfuye wapimye neza kicaye n'umutwe nimugende turagiye nimuzogapera ngaha Famba ugasubira kugaruka ngaho urambona kukwati umugani mu kirundi ati tutazurabaza akagabo karagiye burundu ntabwo numva kamaze imyaka ijana karapfuye nje rero ubwa Amerika habimbye ntabwo kuvyemera karananuka nta munuko wumvise pa mwumvise umunuko nje natiko ni toilette nyene yacyatutse abagabo bararira ajya abagabo bararira kujana n'umuntu yapfu anuka tuve ngaho nimutuvire ngaha murindiriye iki ngaho murindiriye genda kakabo kafanye n'ibihumbi 5 Famba cyo ibintu byo gupima ari mu metre muga ntako ntaye napimye amatwi arahinduka ajya kajyamye 500 byanje niko kwima kwenge twasire kwa kajya ndabyemera neza gusa ndafise umugenzi undi umeyere asumbya kwa nyabingi kwa ndira gatoya n'inota nkiyo ibi cyenda kuzanira umuntu wewe andenze big nakugenda gwigihu ndagwa demi uza kuma demi bisenga kwa demi zen turagabura ndagacori umuntu ramwize sije twakurana je 5 byanje cyagiye kwa ruca 5 byanje sinopfa kubihera mama yangu ngina sawa nanje rero ndamuzane we ndagusa intyo ibiri gusa kwa je ndiga we nakubwiye araje bibiri ndabiguha nta kibazo no problem Famba we nugira ikibazo kwa poa yego 5 sinopfa kubihera mama yangu yumi 5 amuza kanye none Famba kakagabo ngaka akagabo kwe numvise uvuga akagabo ndavuga ati none aka nakameyere je ndakemera nuko kwasa nko kumugenzi wanje binwa wawe
ihe uwo nyene binwa nani warutse ko Muriro yapfuye inde binwa nibyo nikubura muke hajye na kaisi kukaje kabinwa kaisi yapfuye nukunuka nasanze kanuka muga yo uje twasangira kabisi nagahiye nakoke ubuguruguru bwose umva rero bintu ati binwa agakagabo niyo tugende rero dufashe kuvura nzi gupima numatsi ukwe namubwiye kuri meyere we ni undeze hapuye wewe akwivanya je yapfuye basitugire gutega isi nuko turi reka nurire usanga ari umugenzi wiwe nuri ko hati gusa no gupima gusa basi sinoreka kumupima reka ubu yapfuye ewe ni sawa rero nabere ukuntu umuntu yapfuye ukuntu aba ameze kuko umuntu apfuye ntavuga umuntu apfuye nawe umurya ikintu amenyo agumana indi nico gituma nakuzanye rero amara byendetse muraraba neza cyane mwatorotse kwaro cyane je naravye akagabo karanuka we ntabyo wumva ubu wamamaze umwaka atunga sha bino wapfuye bamupima icyambe ubonye atari karabiganga sibyo ijya kabiri urumva utugira ijya gatatu usubira ijya kane oya siravuye kakagabo kari kwisi wewe binwa wani wambeshe ko wapfuye yapfuye wasonga kumufasha kumutero oya rindira mama hera yuwawe nabyo nkeneye kumva ima amafaranga yuwawe wewe watubwiye ko yapfuye wewe watubwiye ko yapfuye kumba kagabo ni kazi ni muzima ndaguha mama hera yuwawe nakuvana ngara jana kukuterura je wewe wambwiye ko wapfuye reka rero nagutware mu kuzi oya